Okey, di sini ada 9 pertanyaan. Diharap jemaah jangan tambah lagi supaya Ustaz boleh jawab dengan lebih sempurna. Assalamualaikum Uday. Sekarang mereka yang percaya pemakaian gelang, apa jua aksesori sama ada yang dibuat dari batu bernilai seperti emas, perak, platinum atau apa sahaja mempunyai kekuatan atau aura kepada si pemakai dan mampu menjadikan seseorang itu lebih sihat dan kuat. Ia tidak melalui bomo atau dukun, tetapi mereka percaya tentang aura atau kuasa yang ada pemakaian batu-batu, alat-alat atau mineral itu. Pohon penjelasan Ustaz. Okey. Kita telah bahas tadi bahawa Islam adalah agama yang berasaskan hukum sebab musabab. Karena kita lalui sebab atau usaha atau ikhtiar, maka datang musabab. Minum air, datang hilangnya dahaga. Makan sesuatu, datangnya kenyang. Berobat sesuatu, datang kesembuhan. Islam satu agama yang berpaksi pada hukum cause and effect. Sebab musabab. Sebab pula dalam akidah Islamiyah ada dua. Sebab tabi'i, sebab syar'i. Sebab tabi'i iaitu sesuatu yang boleh kita fikir, yang boleh kita selidik. Sebab syar'i, sebab yang telah ditetapkan oleh agama. Seperti umpamanya orang-orang hutan. Mereka hidup di hutan. Berjalan, berlari ke mana-mana tanpa selipar, tanpa kasut, tanpa sepatu. Lalu sesekali, kena duri yang tajam sehingga luka. Mereka tidak berurusan dengan hospital, dengan klinik. Sebab itu di kota. Tetapi nenek moyang mereka turun-temurun telah dapati cara untuk menghilangkan atau menghentikan aliran darah. Iaitu mereka kunyah beberapa pucuk-pucuk tertentu, pokok-pokok tertentu, pucuk-pucuk tertentu, kunyah, kemudian tampal, langsung berhenti. Berdasarkan pengalaman nenek moyang mereka, lalu sampai kepada anak cucu, mereka buat perkara yang sama berdasarkan pengalaman nenek moyang. Ini namanya sebab tabi'i, sesuatu yang boleh difikirkan. Oleh sebab itu, apabila berdasarkan penyelidikan, research, magnet, tertentu yang bila kita pakai, dia boleh melancarkan aliran darah kita, dibuat secara saintifik. Dari Korea ke, dari Jepun ke, memang kalau kita pakai itu, boleh. Ingat ya, bukan agak-agak, tapi berdasarkan penyelidikan, research. Bagi pandangan Ustaz, hukumnya boleh. Ini termasuk ke dalam sebab tabi'i. Sesuatu yang boleh difikirkan, yang boleh diselidiki. Itu sebabnya hari ini, walaupun rawatan moden, ada pil-pil yang dibuat daripada bawang putih, yang dibuat daripada daun-daun tertentu, yang dibuat daripada halia, yang dibuat untuk sebenarnya itu cara moden, tapi pada asalnya ini nama sebut sebab tabi'i. Sebab syar'i semua kita dah tahulah. Itu sebabnya mengapa Al-Quran dikatakan syifa. Itu bab lain. Jadi kembali sekali lagi, Ustaz ditanya lebih kurang 10 tahun yang lalu daripada masyarakat Islam di Doha, Qatar, perkara yang sama. Macam mana bila kita memakai
magnet atau gelang magnet yang telah diselidiki secara saintifik, dia boleh menolong peredaran darah. Ustaz jawab, kalau itu sudah berdasarkan penyelidikan, hukumnya boleh. Dan ini dalam kategori sebab tabi'i. Wallahu a'lam. Tapi ingatnya, walaupun demikian, jangan bersandar kepada magnet tersebut. Dia hanya sebab saja. Dan sebab itu dibolehkan berdasarkan penyelidikan. Ju Dijah. Assalamualaikum Ustaz. Kita sudah berikrar. Hanya Engkau kami sembah dan mohon pertolongan. Salahkah kita berjumpa orang yang berpangkat untuk dapat pekerjaan atau apa saja? Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Walaupun memohon pertolongan itu mesti kepada Allah, tetapi tidak salah bila kita memohon pertolongan kepada sesama manusia, tapi dengan syarat. Apa syaratnya? Selagi manusia itu mampu menolong kita. Ustaz buat contoh. Kita telah order perabot. Kita telah order peti ais. Lalu karena kita sedang berada di outstation, yang ada hanya di rumah, isteri atau anak, lalu syarikat perabot telefon kita. Kita kata, oh, letakkan saja dalam pagar rumah, walaupun tidak dimasukkan. Umpamanya rumah kita terkunci. Kalau isteri buka, yang mengantar pula hanya satu orang atau dua orang, tak mampu. Okey. Maksud Ustaz, setelah kita balik, barang tersebut masih berada di luar rumah, lalu kita panggil 2-3 orang tetangga. Boleh tak tolong saya masukkan meja ini, peti ais ini ke dalam? Lalu tetangga pun beberapa orang pemuda yang kuat-kuat tolong angkat. Minta tolong macam ini tidak syirik. Sebab pertolongan itu mampu ditolong oleh manusia. Yang kita tidak boleh minta tolong adalah apa yang manusia tak mampu. Ustaz buat contoh. Setelah selesai pengajian di Arab Saudi, tahun 1980, Ustaz dikirim ke Malaysia, tapi sebelum ke Malaysia, Ustaz pergi dulu ke Mesir. Al-Qahirah, Iskandaria. Di salah satu sempat di Kairo, Ustaz ziarah dengan family beberapa tempat, antara lain Masjid Hussein, yang menurut keyakinan orang-orang Mesir, di situlah ditanamnya kepala Sayyidina Hussein. Wallahu a'lam. Itu yang Ustaz dengar. Ustaz dan family agak heran begitu sampai di lokasi Masjid Hussein. Banyak wanita-wanita hamil memenuhi mihrabnya. Bahagian depan masjid itu penuh dengan wanita-wanita hamil yang ketika itu tentu saja belum masuk waktu. Malah bukan saja di dalam, di luar bahagian mihrab itu semuanya wanita-wanita hamil besar. Ustaz sempat bertanya kepada penjaga masjid, apa yang wanita-wanita hamil itu buat? Lalu penjaga masjid jawab, menurut keyakinan sesetengah orang sini,
kita bila memohon di tempat itu tu, anak lelaki ke, anak perempuan ke, akan kabul. Nah, bayangkan. Pengkabulan memberi anak laki-laki, perempuan, kerja siapa? Kerja Allah. Apa pasal sampai pergi ke tempat sana, kononnya ada power tempat kepala Hussein itu dikebumikan. Kononnya akan dapat anak sesuai dengan apa yang diniatkan. Perbuatan itu syirik. Sebab dia telah meminta sesuatu yang makhluk tak mampu melaksanakannya. Tapi andai kata manusia mampu, kembali kepada pertanyaan. Oleh sebab itu, bila ingin mendapat pekerjaan, kita jumpa orang ini, kita berjumpa orang ini, bos ini, pembesar ini, minta tolong. Itu di dalam kemampuan manusia untuk menolong. Boleh hukumnya, tak ada salahnya. Paling kurang, kita minta umpamanya. Berapa banyak? Ustaz kira ratusan dah pelajar-pelajar selesai SPM. Mereka minta tolong pada Ustaz. Boleh tak Ustaz beri kami rekomendasi yang dalam bahasa Arab disebut dengan tazkiyah. Untuk membolehkan mereka belajar di Madinah, belajar di Mekah, belajar di Arab Saudi. Sebab recommendation mestilah daripada orang yang memang lulusan sana. Kalau Ustaz pun tolong, akhirnya berhasil dapat belajar di sana. Pertolongan-pertolongan ini masih dalam tahap kemampuan kita boleh buat dan itu tidak jadi masalah. Walaupun kita memohon pada Allah, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Begitu penjelasan Ustaz. Raja Amir. Soalan Ustaz, Pak Uday beri pencerahan bagaimana dengan ikhtiar kita minum air rendaman buah 1000 dinar. Rendaman buah 1000 dinar untuk mengobati sakit sendi dan urat. Maaf, tanya, tak tahu dan belajar. Hadirin dan hadirat, bila kita dah faham dengan prinsip tadi, Ustaz pun tak tahu apa itu buah 1000 dinar. Ustaz, apabila minum sesuatu, teh ke, yogurt ke, Ustaz selalu campur dengan lemon untuk menyihatkan badan. Sebab sudah terbukti berdasarkan pengalaman, lemon dia dapat menghilangkan lemak, dia dapat ini. Contoh lain, buah ini, sayur ini, khasiatnya dapat begini. Ini semuanya namanya sebab tabi'i. Sebab tabi'i, sesuatu yang boleh kita fikirkan hubung kait dan munasabahnya. Oleh sebab itu, andai kata sudah dikenal pasti dalam masyarakat dengan mandi air rendaman buah-buah tersebut, lalu kita minum, dapat merawat penyakit-penyakit tertentu, masih boleh insya-Allah. Tapi ingat ya, ia hanya sekedar sebab. Sebab ia sekedar sebab. Sebab Allah Subhanahu wa taala, maaf, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, setiap Allah Subhanahu wa taala menurunkan penyakit, Allah juga menurunkan obatnya. Oleh sebab itu adalah tugas kita untuk mencari mana yang bersesuaian untuk sakit itu. Buah ini ke, pucuk daun itu ke, ini ke, tugas kita untuk mencari. Dan ini yang dipanggil dengan sebab tabi'i. Barangkali boleh faham ya maksud Ustaz. Tetapi apabila mandi air-air tertentu, kononnya dengan mandi tersebut, awak akan terhindar daripada malapetaka. Dengan mandi tersebut, orang akan sayang pada kamu. Ini dah termasuk bab khurafat pula. Tapi bila diminum, lalu dia dapat memberi kesan untuk
rawatan penyakit-penyakit tertentu, bila ternyata diselidiki dan berpengalaman orang-orang dahulu, yang macam itu boleh kita ikuti, insya-Allah. Yang keempat, Cik Non Ishak Donde. Assalamualaikum Uday. Sekiranya hari Ashura iaitu 10 Muharram jatuh pada hari Sabtu dan disunatkan kita berpuasa, apakah kita perlu berpuasa pada hari sebelum atau selepasnya, memandangkan kita tidak digalakkan untuk berpuasa pada hari Jumaat dan hari Sabtu tanpa berpuasa hari-hari sebelum dan selepasnya? Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Walaupun ada larangan dari Nabi sallallahu alaihi wasallam jangan berpuasa hari Jumaat sahaja, tapi hendaklah kamu berpuasa sebelumnya, atau puasa Jumaat kena puasa lagi pada hari Sabtu. Ini sebagaimana kata-kata baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam kepada istrinya Maimunah. Kata Maimunah, ya Rasulullah, hari ini hari Jumaat saya ingin berpuasa. Kata Nabi, apakah engkau berpuasa semalam, wahai Maimunah? Tidak. Apakah engkau bercadang selain hari ini Jumaat, esok Sabtu kau akan berpuasa juga? Tidak, ya Rasulullah. Kata Nabi, jangan kamu berpuasa Jumaat sahaja. Namun demikian, larangan Nabi di situ nilainya makruh, bukan haram. Makruh, bukan haram. Beza ya, makruh lain, haram lain. Begitu juga puasa hari Sabtu. Kononnya itulah hari orang-orang Yahudi berpuasa. Jangan puasa hari itu saja. Tapi kata para ulama, bila pada hari-hari tersebut yang tidak digalakkan berpuasa bertepatan dengan hari-hari istimewa yang Nabi galakkan, seperti hari Arafah, seperti hari Ashura, hari Arafah dapat menghapuskan 2 tahun dosa, setahun sebelum dan setahun sesudahnya. Hari Ashura pula besar ganjarannya. Bila puasa hari Ashura, hendaklah berpuasa dapat menghapuskan 1 tahun dosa sebelumnya. Nah sekarang, bila bertepatan puasa-puasa yang digalakkan itu adalah pada hari Jumaat atau Sabtu, tidak menjadi kesalahan untuk kita puasa pada hari itu saja. Cuma Ustaz ingin ingatkan, Nabi SAW menggalakkan kita agar berpuasa pada hari Ashura. Tetapi karena Nabi dapati itu adalah amalan orang-orang Yahudi, Nabi sangat-sangat galakkan. Sesuai dengan sabda Nabi, supaya puasa Ashura tidak meniru atau mirip-mirip, hampir-hampir dengan puasa Yahudi. Andai kata umurku panjang, next year, tahun hadapan, aku juga akan puasa one day before Ashura, yaitu Tasu'a. Tasu'a dari kata Tis'ah. Nabi bercadang untuk buat 2 hari, 9 dan 10. Ashura itu 10 dari kata Asyara. Tasu'a 1 hari sebelumnya. Itu sebabnya tahun ini kalau boleh kita buat 2 hari, yaitu 9 dan 10. Tak kira apapun harinya. Wallahu a'lam. Amiruddin Muhammad tulis, salam Ustaz, bagaimana pula dengan tiwalah? Tiwalah. Okey. Ustaz tadi ada sebut tiarah. Ustaz tadi sebut tamaim. Apa pula tiwalah Ustaz?
Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pernah bersabda, "Innar ruqiyata wat tamaima tamimah wat tiwala syirkun." Sesungguhnya jampi mentera, sesungguhnya tangkal ajimat dan tiwalah adalah syirik. Sesungguhnya jampi mentera, sesungguhnya tamaim, tangkal ajimat, wattiwalah dan tiwalah adalah syirik. Hadirin dan hadirat, ruqyah ni jampi mentera, dia ada dua jenis ya. Ada namanya ruqyah syar'iyah, ada namanya ruqyah syirkiyah. Jampi ada yang sesuai dengan agama syar'iyah, ada jampi yang mengandung makna syirik. Kalau kita jampi dengan ayatul kursi, jampi dengan 3 qul, jampi dengan surat Al-Fatihah, jampi dengan doa-doa yang diajar oleh Nabi, Bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis sama' wa huwas samiul alim, tak jadi masalah, itu syar'iyah. Tapi ada tak jampi-jampi untuk menyantau orang, untuk menyihir orang? Mambang kuning, mambang merah, mambang hitam, mambang biru, sebagaimana pernah disebut dalam salah satu filem lama, Piramli, yang itu tu syirik. Ucapan macam itu tu syirik. Bukan minta pada Allah, minta pada mambang, hantu, jin. Okey, kita tidak bahas bab ruqyah. Tamimah kita dah bahas tadi, tangkal azimat. Begitu Nabi sebut, sesungguhnya ruqyah, tamimah, tiwalah adalah syirik. Sahabat bertanya, "Ya Rasulullah, tentang larangan ruqyah, tentang larangan tamimah, kami dah faham dah kalau itu syirik. Apa makna tiwalah ya Rasulullah?" Nabi jawab, tiwalah ialah biasanya dipakai oleh wanita supaya dipandang cantik. Mungkin termasuk susuk. Dibenamkan umpamanya permata atau emas di hidung. Hidung pesek kelihatannya mancung. Dibenamkan dekat dagu, permata atau emas dengan bacaan-bacaan tertentu. Kelihatannya dagunya cantik. Itu namanya tiwalah, kata Nabi. Sesuatu yang dipakai oleh seseorang dengan harapan supaya orang memandangnya cantik. Itu makna tiwalah. Sebab itu dalam bahasa kita, orang dulu-dulu dikenal barangkali dengan susuk. Susuk, sesuatu yang dibenamkan pada badan kita, bahagian apa saja. Pipi dibenamkan sesuatu yang walaupun banyak jerawat dan tak elok, nampaknya cantik. Wallahu a'lam. Itu penjelasan Ustaz tentang tiwalah. Yang keenam, Nurkha Yati. Assalamualaikum Ustaz, mohon pencerahan. Adakah setiap manusia itu didampingi qarin? Siapakah qarin itu? Apakah tugas qarin itu? Jazakallahu khair. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pernah bersabda, yang kemudian mendapat pertanyaan dari istrinya Aisyah radhiyallahu anha. Apa kata Nabi? Setiap manusia mesti ada qarin. Qarin maknanya syaitan pengiring. Dari kata muqaranah. Qarin
pendamping. Ustaz pernah sebut, manusia akan didampingi oleh 5 makhluk halus. 2 kiri kanan, yaitu malaikat pencatat amal baik, amal buruk. Namanya Raqib dan Atid. 2 lagi malaikat depan dan belakang. Dipanggil dengan Malaikatul Hafazah. Malaikat penjaga atas arahan Allah. Seseorang manusia dijaga oleh malaikat tersebut. Dan satu lagi dari kalangan jin, syaitan. Syaitan inilah yang dipanggil qarin. Jadi yang mendampingi setiap manusia ada berapa berdasarkan penjelasan Quran dan Sunnah? 5. 4 malaikat, 1 syaitan. Syaitan banyak. Cuma setiap manusia itu ada syaitan pengiring. Begitu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menjelaskan bahawa setiap manusia ada qarin, Aisyah tertarik untuk tanya, apakah Tuhan juga ada qarin ya Rasulullah? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menjawab, aku pun ada qarin. Cuma Nabi tambah, dengan berkat kasih sayang Allah kepada aku, qarinku tidak menyuruh aku kecuali yang baik-baik belaka. Qarin yang tadinya syaitan yang ingin menjerumuskan manusia, hanya qarin pada Nabi Muhammad sahaja yang tidak berkuasa menyuruh Nabi, menggoda Nabi agar buat perkara tak senonoh. Itu sebabnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mendapat gelaran, mendapat sifat maksum, terpelihara dari segala dosa. Nah, kita semua ada. Tuan-tuan, puan-puan, para pemirsa sekalian, ustaz sendiri ada qarin. Dan qarin kita adalah kafir. Ini yang senantiasa menggoda kita. Itu sebabnya, jangan sampai tertipu. Bila kita pergi ke bomo, ke dukun, tukang tilik, tukang tenung. First time, kita pergi. Padahal jauh. Kalau kita ke KL, bomo tersebut di negeri lain, jauh. Perjalanan sampai 2-3 jam. First time. Tiba-tiba begitu berhadapan dengan bomo, bomo cakap, awak berasal dari Sungai Besi kan? Duduk di kampung Malaysia tambahan kan? Awak punya anak 5 orang kan? 4 laki-laki, 1 perempuan kan? Awak bekerja di situ kan? Kita akhirnya kagum. Ya Allah, dari mana dia tahu? Padahal tak ada kenalan di situ. Kita datang first time buat pertama kali. Lalu karena kekaguman itu, kita pun beritahu pada rakan-rakan kita, awak kalau nak jumpa bomo tahu, pergi ke bomo itu. Sebab dia, subhanallah, tahu segala-galanya. Datang first time, dia tahu. Jangan tertipu. Qarin kita yang membisikkan pada qarin bomo. Qarin bomo membisikkan kepada bomo. Itu yang membuat dia tahu. Qarin kita tak pernah renggang dengan kita. Begitu kita akan pergi ke bomo dan dia sangat suka, tentunya maklum syaitan, dia akan inform, beri informasi tentang kita kepada qarinnya bomo. Qarin bomo membisikkan pada telinga bomo. Bomo cakap. Kita pula yang bodoh ini, jahil ini, akhirnya tertipu.
Sebenarnya kata ulama akidah, prosesnya macam itu. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Jadi bila ditanya tentang qarin, itu jawaban Ustaz. Yang ketujuh, Jamaliyah Ya'qub. Ustaz, ayat yang Ustaz baca tu boleh kita baca pada masa hari panas atau terkena benda panas? Ya. Kata para ulama, karena Al-Quran ini adalah penyembuh, syifa, mungkin yang dimaksud oleh Jamaliyah Ya'qub ini, ayat tadi, iaitu ayat yang Allah arahkan kepada api supaya dingin, supaya sejuk. Ya nar, kuni bardaw wa salaman ala Ibrahim. Oleh sebab itu, Ustaz pun selalu dengar seseorang yang apabila tersiram air panas atau terkena api, dia akan baca. Dia akan baca, selain dia akan oles, dia akan gosok dengan sesetengahnya gunakan itu obat gigi, bagus katanya. Kemudian dia baca juga dengan ayat tadi. Boleh, tidak ada salah. Sebab Quran memang syifa. Allah berfirman pada ayat 82 surat Al-Isra, "Wa nunazzilu minal Qur'ani ma huwa syifaa'un wa rahmatun lil mu'minin." Kami turunkan dari Al-Quran sebagai obat atau penawar dan rahmat bagi orang-orang yang beriman. Tak ada masalah, Puan Jamaliyah. Yang ke-8, apakah dalil untuk memulakan satu-satu pekerjaan dengan basmalah dan akhiri dengan hamdalah? Apakah dalil, Ustaz? Bagus. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Kullu amrin dzibalin lam yubda bi bismillah fahuwa abtar." Segala perbuatan yang baik yang tidak diawali dengan bismillah, maka terputuslah perbuatan itu dari keberkatan. Sebabnya, tidak minum, baca bismillah. Tidak makan, baca bismillah. Tidak keluar rumah, baca bismillah. Tawakkaltu 'ala Allah. Tidak menyembelih bismillah. Allahu Akbar. Semua bismillah. Tapi jangan awali dengan bismillah bila tidak merokok. Bismillah. Apa sebab? Nabi sebut, kullu amrin zibalin. Setiap perbuatan yang baik, setiap amalan yang baik, dan merokok tidak baik. Minimal kata ulama, makruh hukumnya, dibenci. Makruh maknanya dibenci. Dan banyak ulama mengatakan haram hukumnya. Sebab ia mengeluarkan bau yang tidak disenangi oleh malaikat. Apalagi rokok, majoriti adalah produk milik orang-orang kafir. Malah ada jenama-jenama rokok tertentu yang menyediakan sekian peratus dari keuntungan untuk Israel untuk membunuh orang-orang Islam. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Adapun alhamdulillah. Alhamdulillah ingin menyatakan rasa syukur. Oleh sebab itu, awalilah makan ke minum dengan bismillah. Bila dah kenyang, bila dah hilang haus, lalu kita pun ucap alhamdulillah. Alhamdulillah adalah lambang kesyukuran. Syukur kan ada 3 rukun. Karena dah kenyang, kita bersyukur. Kata Imam Al-Ghazali, rukun syukur ada 3. Ucap dengan lidah, alhamdulillah. Iktiraf, mengaku dalam hati bahawa nikmat itu Allah yang bagi. Dan yang ketiga, kita gunakan nikmat pada jalan yang Allah redai. Begitu rukun syukur menurut Imam Al-Ghazali rahimahullah. Okey. Yang ke-9, second last. Amin Abdul Ghani. Assalamualaikum Ustaz. Sekarang kaum ini kaum Hindu guna pakai
sekarang kaum ni, kaum Hindu guna pakai. So, kalau ke restoran, kita ada pekerja guna benang di tangan. Confirm restoran Hindu. Okey. Oh, mungkin maksudnya kita kadang-kadang masuk ke kedai mamak lah. Selalu kita sebut dengan mamak. Ustaz tidak kata semuanya Hindu. Tapi andai kata di antara pekerjanya memakai gelang, hadirin dan hadirat, apakah dengan memakai gelang tersebut kita katakan confirm dia adalah Hindu, bukan Muslim? Coba fikir. Terdapat tak dari kalangan orang Islam sendiri yang pakai tangkal, kita katakan kafir ke dia? Tak. Tak boleh. Kita katakan dengan memakai gelang hitam atau benang hitam, benang kuning, otomatik dia Hindu? Belum tentu. Berapa banyak orang yang mengaku dirinya Islam, tapi pakai tangkal juga, padahal tangkal itu dilarang. Kita tak kata mereka kafir. Nah, barangkali yang ingin ditanya ini, kalau ada pelayan-pelayan di kedai-kedai tertentu memakai gelang atau benang tersebut, apakah boleh kita makan hidangan tersebut? Hadirin dan hadirat serta pemirsa yang saya hormati, yang jadi ukuran itu bahan tersebut halal atau haram. Siapa yang menghidang, kadang-kadang kita juga pergi ke restoran-restoran yang pelayannya, stewardnya adalah orang kafir. Dia tidak ada kena-mengena dengan halal haramnya makanan yang kita makan. Nah, yang haram itu, bila kita makan itu, zat yang kita makan itu yang haram, bukan yang menghidang. Tidak semuanya makanan orang kafir itu haram hukumnya. Tidak. Wallahu a'lam. Terakhir, Muhammad Iqbal Khan. Assalamualaikum Ustaz. Muhammad Iqbal Khan. Assalamualaikum Ustaz. Minta pencerahan tentang doa awal tahun dan doa akhir tahun, awal Muharram yang kebanyakannya masjid-masjid buat. Ada dalilnya ke Ustaz? Jazakallahu khair. Hadirin dan hadirat, kita umat Islam disuruh oleh Allah agar berdoa senantiasa. Bila senantiasa ini boleh setiap hari, pagi, petang, siang, malam, berdoalah. Cuma kita kena ingat, tidak salah berdoa awal tahun ke akhir tahun, tak salah. Yang jadi salah ini bila mengaitkan Nabi yang suruh. Itu yang salah. Ustaz setuju dengan komen Ustaz Samsuri. Beliau kata ketika ditanya tentang doa awal tahun, akhir tahun, kata beliau kita disuruh supaya berdoa, memohon kepada Allah senantiasa. Bukan hanya terikat kepada awal atau akhir tahun. Ditambah pula dengan fadilat-fadilat tertentu. Ringkasnya berdoa awal tahun, akhir tahun, dibolehkan pada asalnya. Tapi mengaitkan ia punya fadilat tertentu, mengaitkan amal tersebut, doa awal tahun, akhir tahun, datang dari Rasulullah, padahal Rasulullah dan para sahabat tak pernah buat, itu yang tak boleh. Kita mesti jelaskan macam ini. Bukan maknanya kita coba nak membida'ah-bida'ahkan begitu saja. Tak. Mesti dengan ilmu. Berdoa pada semua keadaan adalah boleh. Tapi mengaitkan itu suruhan Nabi dan fadilatnya
begini sebab itu perkara gaib dan Nabi tak pernah sebut, kita bimbang. Dakwaan macam itu boleh dikategorikan sebagai kita telah memalsukan hadis Nabi. Coba dengar apa kata Nabi, man kadzdzaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maq'adahu minan nar. Siapa yang berdusta mengatakan sesuatu daripada aku padahal aku tidak kata, suruh dia siap-siap untuk masuk neraka. Mudah-mudahan faham ya maksud Ustaz. Mudah-mudahan apa yang kita sampaikan pada pagi ini, yes, genap 2 jam, tepat jam 12. Kita jumpa lagi esok insya-Allah dengan tafsir Al-Quran kalau tak salah. Mohon maaf jika ada kekurangan. Segala yang baik semuanya datang daripada Allah dan segala kekurangan atau kekasaran bahasa itu dari Ustaz sendiri. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.